Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. صحتكم لاباس كلشي بخير. Alors, اليوم la vidéo va être tout à fait différente à les vidéos اللي شفتو من قبل. اليوم on va faire une vidéo avec une seule palette. Ça veut dire الا كنتي مسافره وكانت عندك باليت وحده. انا غادي نستعمل هذه ديال جوليا's بليس mais vous pouvez l'utiliser avec n'importe quelle autre palette. Donc كيفاش تقدري ديري ميك اب كامل، ديري وجهك كامل بون سول باليت. اول حاجه البنات نتلاقاو بعد ما نركب لي لونتي ديال ذهب بلاتينيوم باش تشوفوهم كيفاش كيجيو. Ils sont vraiment magnifiques. Donc on se dit à tout de suite. Et voilà, alors j'ai utilisé البنات les lentilles, voilà كيفاش كيجيو. Je les ai utilisées في la référence P4. Donc هادو c'est ذهب بلاتينيوم. Ils sont magnifiques, ما كتحسوش بهم في العينين، ما فيهمش داك الكونتور وما كيجيوش كبار بزاف في عينيكم. دونك مالوغوزمون البنات في لاباليت ما كاينش باش غادي نقاد بيان سور الحجبان ديالي. غادي نتلاقاو من مورا الحجبان. الوغ فوالا ابري ما قاديت حجبان البنات دونك صايبتهم ب الايبرو جيل ديال ماك في دارك برونيت. هاد القدام هادو البنات درتو بهاد لو كريون اللي فيه هاد لو فوتر اللي فيه 3 ديال الرويصات. هذا هو باش قديت القدام ديال الحجبان باش يعطيني انا في بلوتو ناتوريل. نقيتهم من التحت ايغالمون بكونسيلر. دابا غادي نمشي لا باليت، غادي ناخذ هاد لا كولور كيسي بيضاء وهي باش غادي نثبت الكونسيلر ديالي. باش نجيب مرايه نشوف والو. لا غنثبت الكونسيلر باش فاش نجي نبغي نخدم ونستامبي لي كولور يتستامباو فاسيلمون. J'adore la couleur des lentilles. Voilà, ils sont disponibles à le magasin. Le prix d'Alhom c'est 200 dirhams. Voilà. D'abord, les yeux. Donc je vais essayer de faire quelque chose de simple, de facile ou là moyen. Allez, on commence avec la couleur nana. La couleur hada, le brown, le marron. غادي نجيبو في le creux de l'œil. On estompe bien. On va dire la même chose bien sûr pour l'autre côté. Donc après avoir bien estampé la couleur, la couleur l'ismita Zakia, à la orange chouïa ou utiliser le V externe en oblique ou quand là le fort chouïa. Mais je garde la couleur bien sûr le V externe ديال العين ديالي. Sérieusement, je n'ai pas une caméra parce que sinon la qualité n'est ça reflète pas la réalité des couleurs. Les couleurs elles sont magnifiques, qui valent en réalité très belles, mais avec un téléphone hacker, on n'arrive pas. Absolument, il y a d'autres couleurs, mais non, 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 touche pas. Ce n'est pas une seule palette comme promis. Après البنات غادي نمشي لهاد لا كولور اللي سميتها يجيدي وغنبدل هنايا باغ كونطخ لو بانسو. غادي نحاول ناخذ ان بانسو بلو بتي بحال هذا حيت هذا اللي كنت خدامه به كبير. دونك غادي ناخذ ان بانسو بلو بتي و جو في اسيي يجيدي. en fait c'est un petit bleu غنخلطو مع اف باش نحاول نداركني نحاول نغمق هاد لو في اكسترن. ونخرجوه شويه على برا. دابا vous pouvez le déposer n'importe comment حيتاش après je vais estamper ما غاديش تبقى هاد الحريره دايره بحال هكا. دونك غادي نجيب ان بانسو نقي كما كنقول لكم ديما بحال هذا ودابا ندمج لي كولور مزيان. جيستامب.
Donc après avoir bien estampé les bords à lunettes, je vais essayer de prendre la couleur هادي سميتها بورونو. هاد لا كولور غادي ناخدها وغادي نديرها في ديك البلاصه اللي كتبان لكم بيضاء، غير بالصبع ديالي. Très facile comme maquillage. Donc chaque doigt pour chaque œil. غادي نجيب le pinceau où j'incorpore les couleurs ما بيناتهم. Voilà. Entre temps البنات خديت une lingette غنقي بها الفول اوت ونيتيري الجنب ديال العين ديالي. Surtout je vous ai dit que ça va être super facile. Voilà. حيد فين ما كانت شي بلاصه كتبان ليا اورانج كيبان ليا سميتو غنحيدهم بحال هكا. دابا البنات je vais utiliser le sérum bleu de chez Chanel comme base hydratante. Il lisse la peau, il hydrate, ou en même temps il floute un petit peu l'apparence, tient les pores. بان ليا واحد كارمكس pour hydrater, pour préparer les lèvres aussi. Avec sur les bas. Tu veux boire? Après, البنات خليني راني درت الفيديو. Merci. Alhamdulillah. Donc après البنات je vais prendre ma base ديال Catrice ainsi que la base ديال ولفتو عليها دابا ديال Filorga. Il faut vraiment que j'en achète une autre parce que هادي خوات دابا راه كنستعملوها غير دقائق أخيرة دقيقة 90. ندير un petit peu là où j'ai des pores ماشي un petit peu راه عندي لي pores بزاف. الجناب on insiste في الجناب ديال les ailes du nez sur le nez والبلايص اللي فيهم les pores. هذه البنات اكتشاف رائع. En fait vous allez pouvoir la trouver عندي في le magasin également. C'est la Nude Glow Primer كتعطيكم واحد لو glow incroyable. عجبتني بزاف. D'habitude j'aime pas les teints glowy mais هذا c'est glowy tout en subtilité. فهمتوني ماشي داك glowy تيبين لكم الوجه مزيت mais vraiment glowy glow. شفتو انستغرام ديال انستغرام حسن جدا.
شتي بلا بيك حياتي سلطة. Oui. Il y a R dans ta vie. Il y a R dans Si je ne trouve pas, il y a R. voilà, donc شتو ça donne un glow naturel, c'est ce que j'aime. حيتاش انا j'ai déjà كيما قلتها لكم ونعاودها لكم j'ai la peau mixte à grasse à tendance très grasse. donc هاد البلاصه هادي كتبقى كتزيد ليا هاد لو برايمر هذا ديال كاتريز ما كيخليش الوجه يتزيد، تيعطيك ان غلو ناتوريل، واحد اللمعه طبيعيه اللي كتبان اللي تقدري مثلا بلا ما ديري فون دو طان ما ديري حتى شي حاجه تخرجي غير هكا كيبان لابو ديالتك فريش وزوينه. ابري البنات صراحه جيزيت انتر دو فون دو طان 3 فون دو طان. j'hésite entre le Dior Forever Undercover, je pense déjà je fais une vidéo, ou j'hésite entre le Makeup Forever Ultra HD, ou j'hésite entre le Bourjois Air Matte. Je pense que Randiro Bourjois Air Matte. Je vais essayer d'utiliser en même temps des produits les تقدروا تلقاوهم عندي في le magasin. Donc le Bourjois Air Matte انا البنات je l'utilise la teinte 3 beige clair. donc غادي نديرو 70 بحال هكا. هاد le fond de teint البنات il équivaut vraiment les fonds de teint de marque. il est excellent ما كيتزيدش ليك الوجه، une très très bonne couvrance، فيه بزاف ديال الفوائد. رائع هاد الفون دو teint. و je pense il est à 135 dirhams. I think 135. غادي ناخذ ليبونج وفيه واحد الاندرتون جون زوين خطير. خطير قوي قوي قوي. اي جيستامب ديزولي كنت نضرقع عليكم. شتو لا كوفرونس ديالتو كي دايره. الصراحه انا جو دي فريمون كي équivaut les fonds de teint de très grande marque parce que une bonne couvrance, une bonne tenue, oil free ما كيزيدلكش وجهك. pour les peaux mixtes à grasse رائع، pour les peaux grasses رائع. لا كوفرونس ديالتو خطيره، ما عرفتش شنو نقول لكم اكثر من هكا. ماني اللي خلاتها كريستينا كوردولا. magnifique. alors j'estompe bien. ورداتي تحركي شويه اللور باش تخلينا نخدمو. فوالا. دابا هنا البنات اللي انا je serai obligée de ne pas utiliser poudre de baking. je vais utiliser le fard اللي استعملت مشات لا باليت. لو فار اللي استعملت في الاول كيسي هو باش غادي نسيتي الماكياج ديالي. donc on va pas étirer, on va prendre de la matière. غناخدو ميغوار اخر هاني صافي انا خديت تاع السوفيكس. غادي ناخد لو برودوي غادي نجي وغنحط البنات. ما غاديش نجر باش ما نجرش شفتو. درت غير ان تو بتي فوال هو الاولاني غير شي شويه. عاد غادي ندير الكونسيلر. je vais utiliser le Too Faced en premier. انا درت هاد الطريقه باش بلاصه ما ندير بيكين يشد ليا الاندر اي ديالي. دونك غندير
Too Faced Born This Way. وكي ديما باش نفتحوه شويه لوريال. انت اللي جربتي الكونسيلر ديال لوريال اليوم كي جاك رفدوه شتي شوفي انا ندير السر مابقاش ديما تنقولها لهم راه واعر الي مانيفيك. again c'est magnifique. the mirror. C'est magnifique. et j'estompe. C'est une couvrance. شوفوا البنات. C'est incroyable. Alors, من pour هاد المرة تحت عينيا je vais utiliser un pinceau plus précis باش نبودري تحت العين. Je trouve que c'est bien comme poudre de setting powder. مزيانة شوفي زوين. شتي ما كتبين لا لي غيد لا لي ريدول. شوفي لتحت ولا شوفي تما ولا غندير بعدا غير البلايص. الوغ كيما قلنا البنات هاد لي بارتي هادو خدمتهم بهاد لو بانسو هذا حينتاش سي ان بانسو بريسي دونك كيجي لهاد البلايص وكي ابليكي مزيان. سينون تو لو فيزاج غنعمر بانسو et je tapote البنات je tapote. ها كنستعمل نفس لا باليت اللي خدمت بها عينيا. Now ladies and gentlemen اللقطة اللي خايف منها الجميع. غادي ناخذ هاد لا كولور نانا وغادي نحاول نستعملها en tant que bronzer. Bon, ça va. Chez les tempes. Et j'estompe bien. Où je prélève un tout petit peu de couleur à l'œil parce que c'est super pigmenté. Voilà. الراس ديال لو بانسو هذا غندير به لي بور دو ني tout petit contouring, rien de wow. On va faire la même chose de l'autre côté.
دابا غناخد شوفوا تطفدوش ولا البانسو البلاش. ها هو غناخد ان بانسو بور لو بلاش. غناخد هاد لا كولور كوجي نسوسو مزيان. Et je blush. Magnifique la couleur. ولكن trop fort. غنجيب لو بانسو اللي درنا فيه قبيله لا بودر غنمسحوها كبيتيا. Et j'estompe tout en remontant vers le haut باش نقص شويه. Voilà, mission accomplished. Donc d'abord غادي ناخد un pinceau pointu بحال هكا. غادي نمشي لهاد لا كولور ما عرفت واش سميتها ليفي ولا ايفي، المهم فيها اي اف او ونخدم لتحت العين. دونك نكمل البنات عينيا، غندير الايلاينر نركب الشفار ونتلاقاو دو روتور. Alors, supposons البنات ما عندكمش vraiment rien du tout à part la palette. Donc, vous avez déjà remarqué que درت le Carmex الفمي. Donc, غادي ناخد un pinceau وغادي ناخد هاد la couleur la même couleur que j'ai appliqué comme fard à joues هاد goji وغادي نحاول انني نابليكيها comme rouge à lèvres. Easy peasy. غنبداو هنا كما كتشوف. Et voilà. Donc, bien sûr, Anna, on va pas voyager sans highlighter. Hein? On va pas faire le maquillage, terminer le maquillage sans highlighter. On a un pinceau بحال هذا نفس لا باليت عاوتاني غنحاول ناخد هاد بينكيش اندرتون. Un tout petit peu de rouge à lèvres, enfin de fard à paupières. Et voilà les filles. Anna, je vais mettre du fixateur parce que
Je suis habituée. Mais sinon, vous pouvez prendre le même couleur اللي درتو بعدا الهايلايت وتحلوا بها العين ديالكم هنايا. Et voilà. Ready to go. Je suis désolée, je peux pas. Voici le résultat. J'espère يكون يعجبكم. Gros bisous. Bye bye.